Laki adalah anugerah Tuhan. Sampai ada nang berpendapat, barang siapa mengira-ngira bahwa iman itu bisa diusahakan, maka urang keluar daripada pendapat nang bujur. Iman itu kada kawa diusahai, ini sudah apa? Tuhan maulahakan makhluk, kemudian Tuhan itu seakan-akan model mahamburakan nurnya. Siapa nang takana percikan nur, beriman. Siapa nang lepas, kada beriman. Jadi kada kawa diusahai. Nah, kuat dan kadanya pun, ya kan, kada kawa diapa-apai jua gitu. Urang sudah قد جف القلم gitu urang sudah. قد جف القلم sudah. وشروط صحته دقيقة halus. والأرض القلب. Nah, hati kita seperti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال بيان أن الأفضل هو غلبة الخوف أو غلبة الرجاء أو اعتلالهما. Bermula kata-kata yang di bawah ini membicarakan bahwasanya yang afdal itu apakah lebih banyak takut atau lebih banyak harap atau sama persennya. اعلم أن الأخبار في فضل الخوف والرجاء قد كثرت، وربما ينظر الناظر إليهما فيعتريه شك في أن الأفضل أيهما. Ketahui olehmu bahwasanya segala hadis pada fadilat khauf dan raja banyak, dan boleh jadi bisa memandang oleh orang yang memikirkan kepada keduanya, lalu hasilnya mendatang kepada utaknya ragu-ragu apa yang lebih utama dari dua itu. وقول القائل الخوف أفضل أم الرجاء سؤال فاسد يضاهي قول القائل الخبز أفضل أم الماء، وجوابه. Kalau ada orang berpendapat bahwa takut itu yang lebih afdal atau raja itu yang lebih afdal, itu adalah pertanyaan yang rusak. Sama dengan orang yang berkata, bermula roti itu kan afdal, banyu kan afdal. Jawabannya, الخبز أفضل للجائع والماء أفضل للعطشان. Dua-duanya itu afdal. Karena roti itu afdal bagi orang yang kelaparan. Adapun banyu afdal bagi orang yang kehausan. Itu dah. Ya kan? Lamun urang nang kahausan, nang afdal itu adalah roti luput. Urang kalaparan nang afdal adalah banyu, bakubung sakit parutnya. Jadi, فإن اجتمعا نظر إلى الأغلب. Lamun takumpul lapar lawan haus-hausnya, macam apa? Nah, di situ dipandang nang mana nang tabanyak, banyak lapar atau banyak haus kah? Lamun tabanyak lapar, artinya dibanyaki roti. Itu tah. Amun tabanyak haus, dibanyaki banyu. Itu artinya kan, lamunnya sama laparnya hausnya, nah sama bujur rotinya lawan banyunya. Kaitulah jawaban nang bujur, jar sidin. Kada kawa ditampuakan lebih afdal takut, nang banyak ditakut, kada mau. Banyak diharap, kada mau. Sama, kada mau. Manggiring keadaan urang manusia ini kada sama keadaannya. Hati kita ini kada sama. Samanit aja tuh kada tetap sudah. Hati itu beubah-ubah, jadi kada kawa. Menit ini, nang ini, menit ini, nang ini kada tetap. Artinya kembalinya kepada masing-masing jua. Kaya orang makan obat jua, obatnya baraup obatnya. Masing-masing siapa nang sakit, nitu jua nang mamakannya. Insya Allah. أما فإن كان الجائع أغلب فالخبز أفضل، وإن كان العطش أغلب فالماء أفضل. وإن اشترطا فهما متساويان. هذا لأن كل ما يراد بمقصوده يظهر بالإضافة إلى مقصوده لا لنفسه. Karena setiap sesuatu yang dituju itu adalah yang di belakangnya, maka keutamaannya sesuatu itu adalah nampak pada nang di belakangnya itu tadi, ya kah? Ya kah? Itu kalau bah banyu tadi lawan roti, napa ngaran tujuannya banyu? Hilang haus. Napa tujuan roti? Hilang lapar. Kadanya rotinya itu pang lawan banyunya, hilang haus dan laparnya tah. Jadi ka situ haus lawan laparnya itu yang dilihat, mana lebih banyak. Kada lah malihati rotinya lawan si banyunya. Nang kaya itu jua khauf dan raja itu kada dipandang. Nang dipandang keadaan urang ini. Lamun urang ini panik banar utaknya, nang dibanyaki raja. Lamun urang tu mangalangkang banar kaimungan, nah, nang dibanyaki takut. Paham lah? Jadi masing-masing manusia tu kada sama. Anu, waktu ni pulang kada sama jua. Itu pang jua samanit aja tah hati kita tu balain-lain asal kita memperhatiakan. Lamun kita perhatiakan laku tingkah hati kita ini, samanit itu balain banar macam asal kita sudah mau memikirakan إلا من أتى الله بقلب سليم. Lamun kita balum memikirakan kalbi, masih mikirakan jasad dan lainnya, kada tahu kita nang bahwasanya لكثرة تقلبه ini kita kada tahu. Hingga membaca banar kan banar. Mun sudah perhatian kita ke sini, hanyar bujur, tahu bujur. Samanit aja balain-lain keadaan kita. Ada tetapnya. Qalbin salim tadi pang. Nah, oleh sebab itu kita meminta lawan Allah Ta'ala itu supaya husnul khatimah. Pahabisannya hati kita itu dalam bagus. Mbahnya pas babalikan nang bagus, mati. Nah, itu nang dipinta. Pas babalikannya tabalik nang bagus, mbahnya babalik bagus, mati balain. Nah, itu nang diunting. Lamun baliknya rahatan nang jahat, mati. Inya takallub, babalik-balik gitu. Putingnya, nang apa kami puting pang? Anu penentuan qalbin salim. Apabila hatinya waktu itu bagus, mati, nah, selamat. Apabila waktu itu hatinya rusak, mati, nah, itu nang cilaka. Iya nang lalu ثبت قلبي، ثبت قلبي di dalam sumbahyang. Hukumnya sunat. Sunat aja kalau ثبت قلبي itu sunat kada. Umbah kada termasuk nang وعلى آل سيدنا محمد, termasuk nang كما صليت sudah, termasuk sunat ya sudah. Tapi kalau kita pikirakan sunat tapi hebat. Ya kan? Lalu orang-orang saleh dahulu itu meminta lawan Tuhan di dalam sujud nang akhir. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Di waktu sujud akhir, يا مقلب القلوب والأبصار. Mata kita melihat babalik-balik itu sikap banar jua. Ya kan? Buka mencalak, buka mencalak, itu kemari, putar, dah, tolong ya. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Sujud akhir. Sebab sujud akhir itu yang paling parak hamba lawan Allah. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Cuma sujud sembahyang sorangan mun jadi imam, takuni makmum dulu katuju, jangan bapanjang-panjang. Tolak, amunnya katuju jadi panjang-panjang, ayu ja. Amunnya kada katuju, harata imam tu dapat laknat. Ya kalo? Kena aja mun sorangan sudah sembahyang di rumah. Ayu ja laksa berapa panjang manita. Hayat kami itu jua, jangan panjang-panjang, kecuali nang katuju haja ni panjang jua. Jadi nang khairul umur dasar sedang jua kahandapan banar, kada rasanya jua. Apalagi sidin, والخوف والرجاء دواءان. Nah, adapun khauf dan raja itu seperti dua obat penyakit hati. Seperti dua obat penyakit hati. Nah, Yudawa bihima al-qulubu, nang diobati dengan dua penyakit tadi oleh hati kita. Amun hatinya kada berpenyakit, kada perlu lagi beobat-obatan, ya kalo? Ha? Vitamin perlu lah? Kada jua. Fafadluhuma bihasabid da'il maujud. Ya kan? Nah, jadi artinya istimewanya itu obat manggiring panyakit nang ada. Minta kalo dosis saja orang ini. Nah, ya kalo? Ya kalo? Nah. Fa in kana al-ghalibu 'alal qalbi da'al amni min makrillah wal ightirari fal khaufu afdalu. Lamun banyak banar urang nitu mangarja maksiat, takut nang dibanyaki. Wa in kana al-aghlabu huwal ya'sa, lamun banyak banar urang nitu putus asanya, artinya urang ini panakutan banar. Urang panakutan tu kan banyak sedikit ketakutannya kalo. Hah? Lalu urang panakutan tadi pang, urang panakutan ini munnya ditakutani, lalu handak putus asa ja inya. Jadi urang nang panakutan itu obatnya adalah raja. Minta. Urang nang pina kada takutan lalu-lalu, nah, nitu nang diobati dengan takut. Dan takutnya itu kada sama urang ini pulang. Ada pulang nang harapnya kada sama jua pulang. Paham lah? Jadi kembali kepada masing-masing jua nang supaya dapat kepada batas norma takutnya lawan rajanya itu tadi. Fal khaufu afdalu. Nah, far raja afdalu. Wa kadzalika in kana ghalibu 'alal 'abdi al-ma'siyata fal khaufu afdalu. Lamun tabanyak dosa, nya kan bahitung-hitung niatnya, mana dua banyak maksiat kalawan apa ibadah, mana dua banyak. Amun tabanyak maksiatnya, takutnya nang dibanyaki. Jadi ayat-ayat takut nang dibanyaki, insya Allah didangar. Lamun tabanyak ibadahnya, ya Allah lah. Nah, raja napa? Minta kah? Minta kata? Ya kalo? Nah, kaya itu tah. Wa yajuz an yuqala mutlaqan al-khaufu afdalu 'ala at-ta'wil alladhi qalu fihi al-hubbu afdalu min sakanjabin. Tapi bisa jua pang dikatakan labih afdal takut dibanyaki daripada raja sacara kabanyakan. Artinya lamun dibandang kabanyakan manusia memang bagus banyak takut. Sebab kabanyakan manusia itu adalah talabih maksiatnya daripada Sumbahyang lima waktu manyambat urang berapa kali? Bisa labih pada lima kah? Mun sumbahyangnya kan lima kali. Manyambat urang lah 10, tabanyak napa? Ya kah? Ini artinya secara umum, ya kah? Kawa dipakai, khauf itu afdal daripada raja. Apalagi Quran mengatakan, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum." Nah, itu. Ya kah? Hah? Nah, itu kah. Sakanjabin itu kita anu, obat, sakanjabin itu obat. Madu bercampur cuka. Madu campur cuka obat. Biasa obat anu tuh penyakit kuning. Yu'alaju bil khubzi maradul ju' wa bis sakanjabin maradul safra. Karena itu roti tadi kan urang kalaparan, mun kalaparan bilang hari-hari aja, ada aja hari-hari kalaparan, ya kada? Hah? Nah, lamun urang penyakit kolera, urang punya penyakit safra itu kolera, kalinya penyakit kuning kan kolera. Kolera itu kan jarang kalo, jarang kalo urang kena tuh, kecuali musim panas. Itu kalo musim panas, jadi debu-debu itu napa? Nah, masukan ka makanan atawa ka tangan atawa ka hidung atawa ka muntung langsung atawa ka tangan kita atau ka masakan-masakan. Biasa kalau musim panas nitu, anu apa ngarannya, ulat-ulat itu sikat banarnya napa? Ini marayap, inya kapanasan jua, jadi tarabang inya. Gitu deh. Iya, nang lalu kisahnya jar urang bahari jar, ih, ini musim anu nih, musim kolera, mukbera jar. Jangan makan apa? Sumangka jar. Padahal kada mintu pang. Sumangka nang dibukaakan nintu nah, atawa sumangka nang kulitnya atau ladingnya kada dibasuh. Amun ladingnya dibasuh, kulitnya dibasuh, sudah guguran, hilangin sudah anu tadi. Iman tadi nang di dalam itu makannya kada apa-apa. Alhamdulillah, inya kada tamasuk ka anu. Yang rajin karanakan, tagal basuh tangan dulu, jadi ingat ya Allah, gitu ya Allah. Musim panas-panas, tasikat banyak anak itu bocoran. Napa jar anu, bilareh, bilareh, napa bahasa urang bahini? Karanakan nang basaraan tu bilareh, napa jar? Diare, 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 diare. Nah, itu. Jadi, nah, itu kan di kukunya itu pang. Maka kan anakan itu mana hanyar nang bisa nang bajajapai itu, pian kada bagaduh napa aja. Kacak lumu, kacak lumu, kacak lumu, kada bakisah lagi. Pamainan aja kah. Kacak lumu, tataguh. Duit kanapa kada bakisah. Reben kah? Ah, kacaknya, lumunya, kada tahu nang kisah di situ ada anu ulat, urang ini ulat ini ulat napa ini. Virus, virus, baru virus tadi pas aja. Ini virus anu pulang baru ulat, biar kesehatan. Itu pang tadi. Walhasil, hadis Nabi itu, an-nadhafatu minal iman. Bersih itu termasuk iman. Nah, hasil daripada bersih adalah sehat. Pabila bersih, sehat. Coba gigi kita tabersih, kadada kasulitan, nyaman kada? Lamunnya kasulitan, kada bersih kalo, ulah kada nyaman aja. Iya kata lagi ya. Nah, itu buktinya kah. Bangun guring, balum basikat gigi. Napa? Gigi kada barasih kalo. Bila belum barasih, uma kada nyaman banar. Rasa dimapa itu kah? Rasa pahit ada, rasa masam ada, rasa kalat ada. Banyu sudah bah. Bangun tidur, terus sikat gigi. Habis sikat gigi, ku bantu ibu. Wah, apa lagi ya? Bersih, sebersih jua. Mandi lima kali sehari semalaman, wah, kakatiak-katiak barasihnya. Kada kawa lagi virus tadi hinggap di katiak, kada kawa lagi lima kali mandi. Basabun pulang, Lifebuoy. Nah, ada gagampangan. Hati kita lamunnya kotor, sama lawan nang tadi jua, bapirus jua, lo kada nyaman dah ini. Sakadar kotornya, sakadar itulah kada nyamannya. Maka lamun hati ini kotor, ngalih obatnya. Lamun artinya nang tangan aja kotor, nyaman aja obatnya tadi. Baik diiris kukunya, dibarasihi, disikat, lawan sabun. Hah? Ini pina kata pina hilang jua, ambilakan habu. Habu. Habu nang di dapur nitu, ngegisik dah dasar mencelak. Gigi ja urang bahari mengisik gigi ta, ambahnya diambil napa? Habu lawan napa? Napa ngarannya? Sabut, pas kecak macam ni, mencelang bahari alahan kada nang, alahan kada nang, nah, Pepsodent senyum. Bahari. Sabut aja, batis datang di padang bahari kuning kukunya. Sabut aja lawan apa? Lawan habu di dapur tu, ambil habu kada bertukaran. Urang labihan si habu yang diminta ini bersih. Kuku itu jua ngambilakan habu tu disikat itu nah, bakal ada mencelong. Bila nak kuku nang barotek, kalau ini kan apa ngarannya? Rotek kan apanya? Ngetek dia habisannya kah? Hati lamunnya kotor, ya Allah, kada nyaman. Wa maradul ju' aghlabu wa aktsaru, aktsaru fahuwa afdalu bil i'tibar, ghalabatul khalqi aqbalu 'alal ma'siyah wa ghalabu 'alal khalqi aghlabu. Manusia ini banyak, artinya apa pada persentasenya banyak salah daripada bujurnya. Itu pang tadi sembahyang cuma lima waktu. Amun dia di awal waktu bisa aja kena kan pukul berapa kah subuhnya? Nah, pulang. Ha, manyambati urang kena pulang 10 kali, ayo, ini lima kali, ini 10 sudah. Yamiluna ila matnil khafi warrajih, warrajih afdal. Wa annahu mustaqqan min bahrir rahmah, mustaqqan khafi min bahrir ghadab. Adapun lamun kita pandang kepada sumbernya takut dan raja, ini diambil kepada sumber, maka raja itu nang paling tinggi. Kenapa? Karena sumbernya raja itu daripada air lautan Rahman dan Rahim. Ya lah? Hah? Ya kalo? Sedangkan yang paling tinggi sifat Allah itu adalah rahmah. Wa rahmati wasi'at kulla syai. Ya kan? Inna rahmati sabaqat ghadabi. Adapun khauf tadi datangnya daripada banyu nang panas, yaitu daripada marahnya Allah. Wa man lahadha min sifatillahi ta'ala ma yaqtadil lutf war rahmah, kanatil mahabbah alaihi aghlab. Barang siapa dibukaakan Allah Ta'ala sifat lutuf dan rahmatnya, niscaya mahabbahnya itu adalah banyak. Nah, lalu, walaisa wara'al mahabbah maqam. Tidak ada lagi makom yang meninggi daripada makom mahabbah. Nah, makom mahabbah ini adalah loncatan daripada makom raja. Manusia kada bisa dapat mahabbah kecuali raja dulu. Raja itu kada bisa kecuali memandang dulu Allah bersifat Rahman. Lamun Tuhan membukakan kepada seorang itu Rahman, itu yang dibukakan, lalu raja banyak di hatinya, lalu mahabbah inya. Nah, mahabbah inilah pangkat yang paling tinggi daripada pangkat ma'rifat. Sekalipun orang arif billah itu tadi bermacam-macam makomnya, tapi arif nang mahbub atau muhib itu paling tinggi. Wa ammal khauf fa mustanaduhu al-iltifat ila sifat allati taqtadil unfa atau anfa atau infa bila tiga ainnya musallasil ain. Adapun takut itu, maka adalah ia memandang kepada sifat yang menuntut akan karas. Fala tumazijuhul mahabbah, maka kada bisa bercampur lawan mahabbah. Mumazajataha lirraja. Habis. Wa ala jumlah, fama yuradu li ghairihi yanbaghi an yusta'mala fihi lafzul aslah la lafzul afdal. Jadi nintu artinya jangan dipadahakan afdal khauf, afdal raja, jangan, patut nintu saja. Nang mana dua patut? Patut khauf, patut raja. Dilihat keadaan manusianya, artinya hatinya. Lamun banyak banar dosa, nang patut adalah khauf obatnya. Lamun banyak banar nang sebutingnya, nah itu nang patut adalah, apalagi tadi, la lafzul afdal. Fanaqul aktsarul khalqi al-khaufu lahum aslahu minar raja. Nah, minta ya kan? Wa dzalika li ajli ghalabatil ma'asi, fa amma taqiyyul ladzi taraka zahiral ismi wa batinahu wa khafiyahu wa jaliyahu, fal aslu an ya'tarida khaufuhu wa raja'uhu. Adapun orang-orang yang sudah banyak kebaikannya, maka nang patut baginya itu antara khauf raja itu sama. Walidzalika qila wa wuzina khauful mu'min wa raja'ul i'tadala. Ya, itu kata-katanya mudah aja. Wa ruwiya anna Aliyan karramallahu wajhah qala li ba'di waladihi, "Ya bunayya, khafillaha khaufan tara annaka law ataitahu bihasanati ahlil ardi lam yataqabbalha minka. Warjullaha rajaan tara annaka law ataitahu bisayyiati ahlil ardi ghafara laha laka." Ini maksudnya supaya sama antara khauf dengan raja. Walidzalika qala Umar radhiyallahu anhu, "Law nudiya liyadkhulan nara kullun nas illa rajulan wahidan la rajautu an akuna ana dzalikar rajula. Walau nudiya liyadkhulal jannata kullun nas illa rajulan wahidan la khasyitu an akuna ana dzalikar rajula." Ini menunjukkan khauf raja itu sama. Hadza ibaratun an ghayatil khauf war raja wa i'tidalihima ma'al ghalabah wal isti'la, lakin ala sabilit taqawum wat tasawi. Sama taqawwum al-kasarisan. فمثل عمر رضي الله ينبغي أن يستوي خوفه ورجاؤه، فأن العاصي إذا ظن أنه الرجل الذي استثني عند الذين أمر بدخول الجنة كان ذاك دليل على اضطراره. فإن قلت مثل عمر رضي الله عنه لا ينبغي أن يتساوى خوفه ورجاؤه، بل ينبغي أن يغلب رجاؤه كما سبق في أول كتاب الرجاء، وأن قوته ينبغي أن تكون بحسب قوة أسبابه كما مثل بالزرع والبذر. ومعلوم أن من بث البذر الصحيح في أرض نقية وواظب على تعهدها وجاء بشروط الزراعة جميعها غلب على قلبه رجاء الإدراك ولم يكن خوف مساويا لرجائه. Misal urang batanaman aja, ya kan? Sudah tanahnya barasih, banyunya sedang, paungnya bagus, ditanam, ya kan? Dijaga pulang. Niscaya hatinya itu tabanyak harapan tagal takatam banihku. Saborongan lapan lek umpama. Maka itu فهذا ينبغي أن تكون أول نقطة فاعلم أن من يأخذ المعارف من الألفاظ والأمثلة يكثر ضرره، وذلك وإن عرضنا مثالا فليس يضاهي ما نحن فيه من كل وجه، لأن سبب غلبة الرجاء العلم الحاصل بالتجربة، إذ علم بالتجربة صحة الأرض ونقاؤها وصحة البذر وصحة الهواء وقوة الصواعق المهلكة في تلك البقاع وغيرها. وإنما مثال مسألتنا بذر لم يجرب جنسه وقد بث في أرض غريبة لم يعدها الزارع ولم يختبرها، وهي في بلاد ليس يدري أتكثر الصواعق بها أم لا. Itu tadi cuma misal banar aja, kada sama bujur antara hati kita lawan raja dan khauf dan antara paung dengan tanah tadi, ya lah, kada sama bujur misal itu kada. Sabab itu kan bisa dilihat, ya lah. Nah, si yang ditanam ini kan bisa dilihat lawan tanahnya, ada hati ini kan kada dilihat kita. Kalau raja itu paungnya kan kada dilihat jua. Habis. فمثل هذا الزارع وإن أدى كنه مجهوده. Kumaha tadi kita napa? Sahabi habis dah kita. وجاء بكل مقدوره فلا يغلب رجاؤه على خوفه. والبذر في مسألتنا هو الإيمان. Adapun paungnya, paungnya masalah ini adalah dasar iman jua paungnya. Ya kah? Nah, iman ini siapa nang maandaki? Adalah anugerah Tuhan. Sampai ada nang berpendapat, barang siapa mangira-ngira bahwa iman itu bisa diusahakan, maka urang keluar daripada pendapat nang bujur. Iman itu kada kawa diusahai, ini sudah apa? Tuhan maulahakan makhluk, kemudian Tuhan itu seakan-akan model mahamburakan nurnya. Siapa nang takena percikan nur, beriman. Siapa nang lepas, kada beriman. Jadi kada kawa diusahai. Nah, kuat dan kadanya pun, ya kan? Kada kawa diapa-apai jua gitu. Urang sudah قد جف القلم gitu urang sudah. قد جف القلم sudah. وشروط صحته دقيقة halus. والأرض القلب. Nah, hati kita seperti buminya. Nah, itu. Adapun iman adalah seperti paungnya. وخفايا خلصه وصفائه من الشرك الخفي والنفاق والرياء وخفايا الأخلاق الغامضة. Adapun kekotoran-kekotoran tanah itu, hanya hatinya, atau kebersihannya itu adalah seperti syirik, nifak, riya, akhlak-akhlak yang kada bagus. والآفات وهي الشهوات. Nah, adapun penyakitnya yaitu adalah keinginan-keinginan, masalah kepada akhyar, وزخارف الدنيا, itu kenyataannya. وارتفاع القلب إليها في مستقبل الزمان وإن سلم في الحال، وذلك مما لا يتحقق ولا يعرف بالتجربة، إذ قد يعرض من الأسباب ما لا يطاق مخالفته ولا مجرد مثله. والصواعق هي أهوال سكرات الموت. Nah, kalau misalnya kalumahan tadi, ada kalau bahayanya api saja atau banjir. Adapun masalah nang iman ditanam dalam hati, bahayanya itu adalah waktu datangnya sakaratul maut. Sakaratul maut itu macam-macam, di antaranya nang nyata aja dulu, yaitu jantung kita itu padih sakit. Jantung kita itu handak pagat, inya handak pagat, maka padihnya itu luar biasa. Arwah Guru Bangil panyakit jantung. Waktu maigutnya itu dasar bujur mana aja, sakratul maut tu padih banar. Sakit banar kalau jantung itu maigut bahkan. Arwah Guru Semnan jantung jua. Waktu maigut itu, subhanallahil azim, sakit banar tu pang. Itu nang nyata dulu sakratul maut tu jantung handak pagat. Sakitnya kada gampang. Maka sakit ini kadada kawa dicoba-coba dulu, kalau percobaan dulu. Sebulan-bulan sekali, kada bisa sekali. Nang kaya urang tulak haji jua, kada belajar babulu haji, datang ka sana, kawalah percobaan dulu, kada kawa, langsung kawa kudum. Ha? Langsung bagawi, bingung-bingungan sudah. Niat bicara taka kiwa, taka kiwa, ya sudah. Taka kanan, taka kanan. Ini sakakali ini. Jadi lamun urang kada patuh sakit, urang yang kada patuh sakit, datang sakit, sakitnya sakakali ini. Nang kaya apa malatakakan ridho lawan sabar itu kaya apa? Mun urang sudah patuh sakit jua, patuh sakit gigi, lalu sakit, tanyaman jua sabarnya lawan ridhonya. Coba lah mun baluman bisa sakit gigi. Nah, itu nang nyata sakratul maut, kada bangali-ngali. Rasulullah haja dulu, waktu Jibril datang, bapaling Jibril, kada kawa manandang Rasulullah. Napa? Ujar Nabi, "Ma asyadda mararatul maut ya akhi ya Jibril." Alangkah sakitnya sakratul maut, hai saudaraku Jibril. Kenapa ikam kada memandang aku? Siapa nang tahan memandang pian waktu sakarat tu, Jibril? Jibril bapaling. Rasulullah, kita nang banyak dosa ini pina handak rasa banyaman-nyaman haja, rasa nyaman rasa datang di mana? Sebuting dulu sakit itu, menghadapi sakitnya sebuting. Nang kadua sudah menghadapi nang cagar kita tinggalakan. Nang cagar kita tinggalakan banyak kalo, nang cagar ditinggalakan berapa? Hah? Anu, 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 nang cagar tapisah nah. Ya kalo? Maka baistilah bakiauan, nang cagar nang pina garing itu bakiauan, ribut berataan. Nah, ini si anu nah, jadi si anu tidak jua kan. Nang cagar semuanya, ini cagar ditinggalakan aja, nang kaya apa pulang nih. Sedangkan nang handak tulak haji aja kita lihat waktu perpisahan itu, ya Allah. Nang ini ni pulang abah, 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 abah. Ya Allah. Hah? Nya patuh lawan abahnya ini, kuriak-kuriak abahnya. Nang kaya apa hati nang handak maninggalakannya? Ini pulang nih. Nang nyata-nyata aja tadi lo. Pertama sakit tadi nah, nang kedua nang cagar ditinggalakan nih. Nang katiga, nang baluman bisa malihat seumur hidup, Azrail. Datang seumuran kada bisa melihat. Nah, nang kaampat, habarnya nini, nang kaya rambut nang kusut dibuat di dalam apa? Odongan, odongan wadi ditarik, nang kaya apa? Nang kaya itu ruh tadi, waktu dihembus kaluar tadi. Ini habarnya aja nih. Ada nang tadi ada contoh pang. Nang kaampat pulang, waktu nang aiyaannya ini, nang pas sahinak lagi nih habis, iblis pulang datang dan setan manyarupa sagala macam nang kita kasihi. Ada manyarupa abah, manyarupa uma. Hah? Manasehati macam itu nasihatnya. Kada usah nyawa percaya lawan Allah. Jakanya bujur Allah Ta'ala itu bujur, bujur Tuhan. Nyawa rahatan haus nang kaya ini dibarinya banyu. Ini mata kadada membari banyu, dusta Allah itu jadinya. Maka manyarupanya ini model kaya nang kita tunjuki, nang kita tunjukkan siapa? Biasa kita tunjuk lawan uma, lawan abah, ya Allah. Manyarupa model abah lawan uma, supaya suara itu diturutnya. Nang siapa nang kita itu maasi, nang siapa nang kita asi, manyarupa model kaya itunya. Nang kada kawa disarupainya siapa? Nabi Muhammad aja kalo. Ya kalo? Nah, inya lamun bakisah uma atau abah. Kada usah percaya lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu kan dusta, ya kan? Bujur-bujur Allah Ta'ala itu Tuhan. Waktu ikam nang kasakitan haus ini nah, datang bari banyu, napa kadada banyu? Ya, datang pulang manyarupa model nang lain, nang kita tunjuki jua. Nabi Muhammad itu inya dusta. Jakanya bujur Nabi Muhammad, waktu ikam kahausan ini, kasakitan ini datang nolongi. Ini napa kada nolongi jua? Berarti ada dusta jua. Kada usah percaya lawan Muhammad dunia. Datang pulang manyarupa model nang lain, mambawakan banyu. Napa nang kita katuju? Ya, kalau misalnya katuju kita minum anu banyu, banyu apa? Es nyiur misalnya. Didatangi cangkirnya tu diguyang-guyangnya, kelenteng-kelenteng, esnya itu mulai babunyi kedangaran ulih nang parak mati mendangar. Nah, ikam handak kah? Handak kah? Nah, iya kan, kena. Handak banar? Handak kah? Coba tunjuk kah? Amun handak, padahakan, padahakan. Aku lepas daripada Islam, aku bari banyu. Urang nang kahausan banyu ini, mun sudah, mun anu, apa maunya aja itu sudah bisa. Urang kasusahan banar, apa, terus saja sudah. Nah, waktu itu nang siapa nang tahu, kada nang tahunya lagi. Maka nang kabanyakannya urang nang diambil imannya waktu sakarat itu, bukan waktu wahini-wahini. Kabanyakannya iman itu dicabut waktu sakaratul maut, bukan waktu wahini. Samunyaan tu ada hadis-hadisnya nang jarang kita tadangar. Nang ini hadisnya adalah membawa kepada supaya kita khauf. Di samping khauf pasti ada rajanya, ya kalo? Artinya kita lagi mengharapkan Allah supaya jangan ada gangguan setan dan iblis itu tadi, supaya tabah, supaya kita ini kawa mengamalakan wallahu khairun wa abqa. Wallahu khairun wa abqa. Allah Ta'ala jauh lebih bagus daripada apapun dan siapapun dan apapun. Mudahan itu nang kawa makucung bujurnya. Wallahu khairun wa abqa. Mudahan itu aja kawa tapegang ka. Allah nang lebih bagus daripada nangapa dan apa aja. Mudahan kawa itu, wallahu khairun wa abqa. Itu aja mudahan kawa. Han, nyaman lah, kada nyaman kalo dikubur pulang. Dikubur adakah melihat kita pernah urang sabuah kubur badua? Kada. Biarnya bausiat jua, kena batato banar aja, artinya tetap kuburnya itu jua. Nang ini kena sabuah pulang di sini, ya kalo? Artinya tetap sarangan. Nah, nang ini pulang. Kenapa sarangan, nang? Sarangan, nyaman lah sarangan. Hah? Kadap pulang dulu, kan? Hah? Ada jua lagi sabuah nang kubur anu basangu lading, basangu asam, acan, lantera, lampuh. Kenapa aja itu urusan. Ya, kalau nang barabut maling bahari kan malamnya kan manyambut maambil itu kan. Yo, sarongonan. Nang lain burikan kalo, maksudnya maambil itu burikan. Kita doakan aja mudah-mudahan sidin dapat napa, tempat peristirahatan nang sesuai dengan amalnya. Ya kalo, sudah, burikan ya. Sarombongan patuh sidin nah, tiga kali setengah kamarnya. Sarongonan barapa dan itu bahereng pulang sidin nah. Babantal kada, bagaguling kada. Sama aja kalau barapa antunya kah, siapa-siapa kah itu jua kalonya. Nang ini pulangnya barapa lawas lagi tidur sampai tiup sur kadua. Amunnya balum tiup sur kadua, balum kaluar pada kubur, barapa lawasnya tidur sudah. Tiup sur pulang nang pertama ka padang masaran situ, ya kalo, bajalan batis pulang inya, kada ada tunggangan. Maka ujar habar, padang Arafah tamasuk napa? Padang mahsyar, mun di sini mulai batanam, bapacak ja, bajalan ka sana kajajauhan. Nah, mahadapi ini pulang matahari 70 ganda panasnya daripada waktu panas nang panas bujur di dunia sini. 70 gandanya. Andakan bukuan matahari lawan ubun-ubun kita bumbunan sakadar panjang cacuir celak. Kada sampai sakilan. Paling-paling tiga jari. Barataan nang kaya itu, parak, bah, nang kaya mapa kapala kita mangguruknya. Datang Nabi Adam, tuhuk banar mancari, hanyar tadapat. Sakali tadapat, tulungi ulun, cucu pian, ini unda, jadi sidin badosa jua, kada kawa mambantu nyawa. Harapan kawan ulun, sakalinya unda kawa jua. Datangi ini sampai ka Nabi Muhammad, barapa panasnya tuhuknya. Limbah tuntung itu kena bahisab pulang, ya kalo? Hah? Bahisab pulang. Badiri pulang kena. Kadanya bapadium pang badiri. Iqra kitabak, baca riwayat hidupnya mulai balig sampai mati. Imbahnya mambaca, nya bisa mambaca barataan kan itu kalau baca hurufnya. Imbahnya ada gawian nang tajahat-jahat nah, handak bagamat mambaca. Nyari ini jarnya, jar patugas hansip Allah Ta'ala. Baca terus, lamun kada sampat bataubat kapada Allah Ta'ala, lamunnya badosa lawan Tuhan, kada sampat barariduan lawan makhluk munnya sasama makhluk. Amunnya barariduan kan tulisan tu dihilangakan, kada tabaca lagi. Wah, situ napa? Baegal baca nang bagus-bagusnya aja pang. Nang kada sampat barariduan ini nang Dosa lawan Tuhan banyak, nah, riya, ujub, sum'ah, takabbur, suudzon. Itu lawan Tuhan itu. Nah, ini artinya nang ngaran masa depan, nang musti saban hitungan musti. Imbahnya tuntung kan bahisabnya itu kan batimbang pulang. Apabila tabanyak nang bagus, nah, salamat. Mahadangi batimbangnya tu kaya apa pulang jadinya. Limbah tuntung batimbang itu pulang, pasang rangsa. Nah, di rangsa di belakang sini. Rangsa itu isinya dosa. Wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Batiti. Titian nang itu naiknya mintu nah, naik mintu, naik bacagat, naik bacagat 500 tahun perjalanan dunia. Rata 500 tahun, baturun 500 tahun, di bawahnya ini neraka menggulugur. Nang dijajak ini halus daripada salambar bulu mata. Ngitu nang dijajak. Kada pagat, kada. Kuatnya, cuma landap, lebih landap daripada mata pedang. Dimapa bajajak ngini? Amunnya pina dijajak baimas, tanggal batis, mana tanggal batis, gugur, maka di bawah api. Handak bapajam sakira malihat api, kada kawa malihat ngini. Babuka mata, musti talihat ya api di bawah. Dimapa manjaga awak pulang supaya nah bujur-bujur awaknya kawa apa namanya, memegang awaknya kawa. Jangan barat sebelah, barat sebelah kan gugur jua. Dosa di sini, belakang sini nah, berapa banyak dosa itu. Ini musti sudah kita nang ngaran masa depan, nah, nang ngaran artinya wal yaumil akhir. Percaya. percaya hari akhir, ya, ini hari akhir itu nang kiamat itu aja pang, nang macam-macamnya ini nah banyak nah. Lain urang mati balum balik, kada jadi kisah. Ha, nyata surga, handak melihat urang surga nang nyata jar, pabila urang membawa bahalang, ya kan. Banyak kan anak mati ni bahalang, urang bawa tu nah. Nang babujur ni balum tentu lagi. Sadikit saja ada sifat takabur, sadikit sakadar anu jarah, napa jarah kah? Ujar urang bahari ada nang guru membaca, sakadar artinya buyut tungau. Garing 2 tahun kada makanan halus banar kalo jarah nang ada sifat takabur kada masuk dalam surga. Pabila kada masuk surga hadisnya napa artinya? Balawasan, apalagi takaburnya ya balum baik gamalnya. Banyak kalo kah? Nah, ya, dimapa mun kada lawan Tuhan kita bukah? Lamun kada lawan Tuhan kita tawakalnya, lamun kada lawan Tuhan kita maharapnya, mamintanya. Makhluk nang lain sama lawan kita jua, sama aja, inya maharap lawan Tuhan jua sama aja. Kabukahannya ka situ jua barataan. Ini problem masing-masing, sarongan-sarongan awak saurang, balum lagi nang lain, tambahannya lain lagi tuh, balum pulang nang lain. Kacawali salamat batiti nitu, hanyar ada situ talaga Kausar. Nabi Muhammad ampunnya minum di situ. Sakahandak minum. Rasanya samunyaan rasa makanan minuman nang lezat-lezat. Minum aja, masih ada minum itu, malaikat ribuan lagi nang mahadang. Masuk surga ya lagi. Nah, sasudah masuk surga, hanyar nang ngaran nyaman itu. Nang ngaran nyaman tah. Urang bahari baucap, lamun balum masuk surga, jangan mancari nyaman. Nya kita mun kada tahu ini, sangkanan di sini ada nyaman, padahal kada ada. Iya teh handak nyaman, kada kawa lamun balum masuk surga, kada kawa nyaman. Rasulullah aja, adakah talihat nang nyamannya? Itu ini, entah kalo lagi di Makkah sampai ke Madinah, ya kalo? Hah? Cuma riwayat Nabi nang anu, nang jarang kita, anu, kita rajin tadangar, cuma boleh jadi kita kada kita perhatiakan. Waktu Nabi sakit, sakit nang sakit bujur-bujur, bini sidin berapa? Sembilan. Nang maharagu situ aja. Artinya kada ada bakiauan, kalaupun kiau si anu kiau. Ya. Mintuha sidin Sayyidina Umar, mintuha Sayyidina Abu Bakar hidup kada? Minantu Sayyidina Ali ada kada? Cucu ada kada? Anak Fatimah ada kada? Kada dihabari, lihat. Ini artinya Nabi itu dasar lawan Tuhan aja. Kada bakiauan-kiauan. Ya. Ar-Rafiqul A'la. Nah. Turun ke bawah pulang. Ana baqiyatul ilm wa Aliyun babuha. Fatimah, Hasan, Husain, pabila aku habis umur, jangan ada nang lain maharagunya. Mandii, kapan, patak, jangan dikirii, jangan dihadarakan kuburku di sini lawan siapapun. Jadi nang menyumbahyangkan berapa ikung? Hasan Husain. Nang maanjur ke kubur? Aliyun babuha. Begini. Wasiatnya begini. Jadi urang manyepat kata, mana Ali? Sudah dikubur di mana? Tahu. Lo macam-macamnya, ada nang mamadahakan karena tawaduknya itu dan macam-macamnya, ada mamaham-maham macam-macam tu pahaman urang aja, artinya daripada terserah lawan sangka urang lah. Amunnya baik hatinya, manyangka baik. Anu pintangan situ Rasulullahnya tadi nah. Kada bahabar ka lain-lain, mintuha ada, minantu ada, anak ada, cucu ada, hah? Bini ada kasambilannya. Nah lah, kakawalan manyaraput di mana-mana di masjid atau itu kan rumah Nabi itu kan di sini aja, di dinding itu nah, dinding macam aja di muka dinding itu pas masjid kan sini. Dia tanya kalau Nabi mah, kalau kan bahabar lawan di sini lawan Abu Hurairah, macam-macam banyak kali dari situ kita kada. Daripada kagetnya lawan Tuhan orang kah? Ya, bataubat 100 kali saban hari, rutin 100 kali bataubat, padahal urangnya sing dosaan. Nah, ini tadi jar sidin tadi, والشدائد هي أهوال سكرات الموت. Kada gagampangan, artinya bahayanya iman tadi, yaitu banjirnya atau apinya tadi, waktu sakaratul mautnya nitu tadi. Artinya di situ nang ngaran kena urang itu nang ngaran iman tu japai-japai napa? Nah, nang ngaran japai-japai lakas ke waktu nitu kan itu. Urang kada patut sakit, lalu sakit, sakitnya sakit banar di sini, kenapa? Handak mamasang ngaran rida, sabar, gitu nah. Nang sekitar rida, sabar, itu dimapa handak memasang itu, munnya kada patut sakit. Sakaratul maut, واضطراب الاعتقاد عنده. Nah, pada ketika itulah iman, iktikad seseorang tadi bisa bagoyang. Ada nang lain, walau hadir, cuma hadir. Kada tahu lawan nang sakaratnya ini. Inya nang tahu sendiri, nang lain kada kawa. Inya kada kawa nasihatan jua. وذلك مما لا يجرب, ya kalo, ini kada kawa dicoba-coba dulu. Kalau pang sakaratul maut dicoba-coba dulu jar. Jadi nyaman karena iyaannya sudah pahamnya, artinya kada ada kawa dicoba-coba. ثم الحسرة والإضراب عند المصارفة من القيامة إلى الجنة. Nah, kemudian kisahnya kita tuh mengatamnya kena pada ketika sudah tuntung bahisab itu ini dalam surga mengatamnya. Nah, masuk surga situ mengatam. Nah, ini pun وذلك لا يجرب jua. Ini kada kawa coba-coba kan dulu, coba-coba betiti, coba-coba bahisab, coba-coba, kada kawa ini sakali itu pang. Maka penantiannya selama hinak masih bajalan. Amunnya masuk hinaknya nah, kada keluar lagi habisnya. Munnya keluar kada masuk lagi. Kada begaduh malam Selasa, malam Sabtu, malam apa, munnya habis tuntung dah. فمن عرف حقائق هذه الأمور فإن كان ضعيف القلب جبانا في نفسه غلب خوفه على رجائه لا محالة كما سيحكى في أحوال الخائفين من الصحابة. Nah, ini kalau kita memikirakan ini, hati kita itu bagus, insya Allah Ta'ala mau aja ada takutannya lawan Tuhan ta. Ya kalo, inya nang maurus nitu siapa garang? Nang maurus sakaratul maut tu siapa? Tuhan. Minta kalo. Hah? Nang maurus cabut lawan andak imannya tetap atau adanya Tuhan. Jadi mesti bukahnya ka Tuhan situ kalo tah. Nah, itu nang jadi ada pulang wajib atas tiap-tiap urang laki-laki bini-bini nang Islam, nang artinya balig berakal, tawakal kepada Allah, jangan kepada nang lain. Itu nang jadi tawakal, sesuai bapagangnya lawan Tuhannya, takutnya lawan Tuhan jua, tawakal lawan Tuhan jua, harap Tuhan jua, amin kah? Nang diharap Tuhan nitu, nang ditakuti nitu jua, nang dipegang, nang digantungi nitu jua. والله خير، والله خير وأبقى. Artinya pabila khairun ada kalo lalawanannya kah? Pabila Allah khairun lalawanannya. Nah, pabila Allah nang abqa, nang lainnya. Itu artinya. Kalau khairun itu nang lainnya, nang tahu lah. Wa in kana qawiyal qalbi sabita, apa, sabita ja'si, ja'si itu maknanya anu qalbi. Tammal ma'rifah istawa khaufu raja'u. Fa amma, ya kah? An yaghliba raja'u fala. Wa laqad kana Umar radhiyallahu anhu yubaligu fi taftishi qalbihi hatta kana yas'alu Hudzaifah annahu hal ya'rifu bihi min athari nifaq syai'an. Nah, Sayyidina Umar tu sangat memperhatikan masalah hati. Sampai batakun lawan Hudzaifah, "Eh, Hudzaifah, adakah aku ni bisi sifat nifak sedikit-sedikit daripada menjaga hati?" Idz kana qad khassahu Rasulullah bi ilmil munafiqin. Faman dzalladzi yaqdiru ala tathhiri qalbihi min qadhiyan nifaq wa syirkil khafi. Wa in i'taqada naqa'a qalbihi an dzalika fa min aina ya'manu makrallahi ta'ala bi talbisi halihi alaihi wa ikhfa'i aibihi anhu. Wa in wathiqa bihi fa min aina yathiqu bil baqa'i ala dzalika wa tamami husnil khatimah. Kan nang tahunya Sayyidina Umar sudah kaya itu, apalagi cara kita artinya. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Innar rajula ya'malu amala ahlil jannah khamsina sanatan hatta la yabqa bainahu wa bainal jannah illa shibrun wa fi riwayatin qadru tawaqi naqatin, fa yasbiqu alaihi al-kitab, fa yukhtamu lahu bi amali ahlin nar, wa qadru tawaqin naqah la yahtamilu amalan bi jawarihi ma bi qadri khatirin yahtaju fil qalbi indal maut wa fil khatimatis su'." Nabi bersabda, seorang beramal amal surga 50 tahun, sehingga antara inya lawan surga cuma sakilan aja lagi. Ada nang mamadahakan cuma sainggan garetek hati. Garetek hati bagaretek sakali, sakadar itu aja masuk surga. Sakalinya tulisannya urang tu memang tulisan neraka. Manggawi gawian neraka, langsung mati. Nang ini nang kita kada nang tahunya, tulisan nang pahabisannya nang kada nang tahunya. Iya, nang di situ ada takutan lawan maharap. Fayaqtadi khatimatas su', fayadfa'u anhu dzalika, fa idza aqsa ghayatul mu'min ay yaqtadi khaufu wa raja wa ghalabatur raja fi ghaibin nas takunu musnadan li tawaqqudatil ma'rifah billah. Nah, oleh sebab itu, jadi nang bagus banar tu jangan kabanyakan banar takut. Lamun riwayat nang kita terima kabanyakan banar kita nitunya, tabalik mambungul, ya kalo? Ha? Guring kada lagi, makan kada lagi, ya kalo? Ha? Imbahnya kada banyak takutannya, kada guring, kada makan lagi, ya. Luput, ya kalo? Ya kalo? Artinya pancar Tuhan itu bisi sifat nang godop aja semacam. Padahal ada nang sebutingnya lagi, rahmah. Oleh sebab itu tadi mesti ada dua-duanya itu tadi. Di samping takut ada pulang harapnya. Ini nang paling bagus di sini sama. Nang kaya alar burung tu sudah ittifaq di kitab-kitab tu. Raja lawan khauf tu seperti dua alar burung. Sama kalo? Artinya jangan barat sebelah. Tapi nya bisa-bisa menyerahakan nang khauf nitu kababanyakan, kada kisah lagi kah? Ya, mana putus asa jadinya. Tapi kan khauf raja itu masih di tangah perjalanan jua kalu, cah. Nang putingnya bujur, iya kalu tadi pahabisan itu, napa tulisan Tuhan, itu kan nang jadi. Iya nang lalu meminta lawan Tuhan supaya husnul khotimah. Artinya minta husnul khotimah, artinya indah napa kah? Nang su'ulnya tu indah, artinya kada hakun, artinya boleh kah? Apalagi di sini boleh. Wa lidzalika jama'a Allah Ta'ala bainahuma fi wasfi man atsna alaihim, faqala Ta'ala, "Yad'una rabbahum khaufan wa tama'an." Ada dua kali. Khaufan takut, wa tama'an harap, artinya disuruh supaya sama-sama antara takut lawan khauf, jangan tabanyak khauf, jangan tabanyak raja, sama-sama. Nah itu, wa qala azza wa jalla, "Yad'una raghaban wa rahaba." Ya kan? Nah itu tadi. Wa aina mislu Umar radhiyallahu anhu, fal khalqu ainu wujudin fi hadzal zaman kulluhum ala asbahil mughalabatil khawfi bi syarti an la yukhrijahum ila ya'si wa tarkil amal wa qat'it tam'i minal maghfirah. Fa yakun dzalika sababan li takasuli amal wa da'iyan ila al-iman. المعاصي، فإن الشيطان يقول للصديقة إنما الخوف هو الذي يحث على الأعمال ويقبح جميع الشهوات ويزعج القلب عن الركون إلى الدنيا ويدعو إلى التجرد عن الغرور، فهو الخوف المحمود دون حرص النفس على رضا الصديقة والحث، ودون اليأس الموجب للقنوط. Ringkasnya takut itu jar sidin tadi, batasnya jangan sampai kita itu jadinya putus asa. وقد قال يحيى بن معاذ. Ya. من عبد الله تعالى عبد kalau عبد kan? عبد، من عبد الله تعالى، من عبد الله تعالى بمحض الخوف غرق في بحار الأفكار. Barang siapa kebanyakan takutnya, niscaya inya lamas di dalam lautan pikirannya. ومن عبده بمحض الرجاء, barang siapa kada ketakutan sama sekali, تاه, ya kan? Itu تاه bacaannya, jangan tahu, jangan. تاه artinya kita tersesat في مفازة الاغترار, artinya di padang tertipu. ومن عبده بالخوف والرجاء, apabila takut lawan raja ini sama, استقام, adalah itu berjalan di tengah-tengah, في محجة الأذكار, di jalan apa? Di jalan apa aja kita? Di jalan nang lurus nintu ya sudah. قال مكحول الدمشقي، من عبد الله بالخوف فهو حروري. Siapa takutnya nang banyak banar, maka urang itu ngarannya haruri. Haruri itu فرقة من الخوارج تعمقوا في أمر الدين حتى خرجوا منه. Itu الحروري فرقة من الخوارج تعمقوا في أمر الدين حتى خرجوا منه. Catatan guru bangil ini. Arti haruri itu adalah satu golongan manusia daripada khawarij. Mereka itu memaksaakan diri urusan agama barat-barat, sehingga akhirnya mereka itu merasa agama ini adalah barat, lalu mereka itu, kalau nang kaya ini baratnya, baik aku lapas saja sudah. Artinya kebanyakan takut sehingga sampai ke itu jadinya putus asa. ومن عبده بالرجاء فهو مرجئ. Barang siapa menyembah Allah pulang kada takutnya raja terus, nah itu murjiun. Nah, murjiun itu قوم أخروا الحكم إلى يوم القيامة. Satu kaum yang mereka itu apa sih kita kata, memindah akan putusan sampai hari kiamat saja. Memindah akan putusan sampai hari kiamat. Artinya mintu kan urusannya kan putusannya kiamat jua, mun kiamat kena jua tadi alam dulu. Nah, nang kaya itu. Mun tagarnya tak ada urusannya ya kena-kena jua, neraka itu kan kena kalau mun kena jua kena tu pang. Baik berame-rame di sini nang kaya itu murjiah tu. Mun cagar kena jua neraka itu nyaman-nyaman aja berame-rame di sini jua, bebas-bebas saja nah itu. Ini cocok lawan liur ini. Ada ومن عبده بالمحبة, lamun semata-mata cinta lawan Tuhan banar aja, semata-mata mahabbah aja, فهو زنديق. Zindik itu الذي لا يتمسك بشريعة ويقول بدوام الدهر. Itu. الذي لا يتمسك بشريعة ويقول بدوام الدهر. Itu zindik namanya. Orang yang kada sama sekali berpegang kepada syariat, sembahyang kada apa kada. Artinya لا يتمسك بشريعة واحدة, sabuting-buting kada sama sekali syariat dipakainya. Zindik ngarannya itu. Paham lah? Nah, itu. Dan mamadahakan pulang dahri ini, dawam artinya masa itu adalah kekal, jadi batuhan apa sih kita? Nah, iya gitu. ومن عبده بالخوف والرجاء والمحبة, apabila takutnya ada lawan Tuhan, rajanya ada, cintanya ada jua, فهو موحد, itu nang ngaran ahli tauhid. فإذا لا بد من الجمع بين هذه الأمور، وغلبة الخوف هو الأصلح، ولكن قبل الإشراف على الموت. Nah, akan tetapi Takut itu nang sama atawa banyak daripada raja lamun kita masih balum parak mati. Lamun sudah cirinya mati ada, bahanu-hanu manyasak. Bahanu-hanu manyasak. Bahanu-hanu siup. Ya kalo tah? Ya kalo tah, sudah kan ada kalo sudah tandanya tah. Nah, jangan lagi jadi banyaki raja aja sudah ini. Banyaki raja aja kan, jadi melihat keadaan jua. Ini nang dikhawatirkan matinya itu rahatan putus asa, itu nang dikhawatirkan. Nang disuruh mati itu rahatan husnul zan, rahatan roja. Amma indal maut fal aslah ghalabatur raja. Nah, lamun sudah ada ciri-ciri mati, itu jangan memakai obat lain kecuali roja aja lagi. Sudah ada ciri-cirinya, sudah ada. Artinya ciri-ciri keluar mati kan ada sudah. Mana misalnya manyasak, ya kalo lah. Hah? Nah, itu. Fal aslah ghalabatur raja wa husnul zan. Li'annal khauf jarin majra saut al-ba'is alal amal wa qad inqada waqtul amal. Karena takut itu tujuannya supaya kita beribadah rajin. Mun sudah urang parak mati ini kan kada rajin-rajin lagi. Itu sudah urang baik jua. Iya kan? Artinya percuma khauf minta. Fal musyrif alal maut la yaqdir alal amal, ya kan? Tsumma la yutiqu asbabal khauf, fa inna dzalika yaqta'u niyata qalbih. Nah, itu, wa yu'in ala talil mautihi. Apalagi di sini lamun sudah urang parak mati, khauf urang dibanyaki, itu manyebabkan mati. Wa yu'inu ala ta'jili mautihi, ya kan? Nah, wa amma rauhur raja, adapun anu, apa ngarannya, asi. Asi raja, kalau asi ini nang di belakang kami gunung tu nah asi kah? Ya kalau nah kipasnya, kipasnya. Bah, kata lagi, bah. Nah, santai tu pang. Nah, fa inna yuqawwi qalbah, maka itu waktu parak mati itu hati kita bakuat, wa yuhabbibu ilaihi rabbah, dan selalu kita itu cinta lawan Tuhan. Nang ini nang dicari, rahatan cinta lawan Tuhan, mati. Hah? Lah, ini nah, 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 nah. Nah, kuluman lah. Ini kuluman lah, nah. Mati, mati napalnya? Mati bakuluman. Nah, lamunnya dilapas, mati napalnya? Mati kada bakuluman. Jadi, ujar sabahagian guruku, kuluman itu ridho. Ridho itu nah jangan dilapas. Malah lamunnya kawa sasar sahari, sasar bagana, sasar sahari, sasar baluas. Ridho itu sasar sahari baluas, baluas, baluas. Itu model kuluman tu. Jadi mati itu pabila aja datang di dalam apa? Dalam ridho. Mati di dalam ridho, hanya siap kan. Ridho itu sudah bahadangan, mati, mati apanya? Mati ridho. Cuma ridho ini, nang ngaran ridho, ridho itu kan adalah nang manisnya diterima. Nang pahit-pahit aja nang disuruh ridho. Ya kalo? Hah? Nang suruh ridho tak ada kan nang nyamannya. Kan nang nyaman jua barataan manusia itu kan ridho kan syukur ngarannya. Ya kalo, nah, yang kada nyaman, kada nyaman ini macam-macam, nang di mata, nang di talinga, nang di mata, nang di talinga, nang macam-macam. Ini nang disuruh ridho, nang menghadapinya ridho, maka disuruh lamun kawa, ujar sabahagian guruku, sasar sahari, sasar baluas ridhonya. Jadi mati rahatan ridho, radhiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman. Nah, Itu samunyaan kan usaha jua. Nang iyanya kot japal kolam sudah. Gitu urang sudah selesai, tulisannya apanya sudah selesai, gitu urang sudah. Wa yuhabbibu ilaihi rabbahu alladzi ilaihi raja'a wa la yanbaghi an yufariqa ahadun ad-dunya illa muhibban. Nah, ini nah. Nah, ini di antara guru tu bapasan, janganlah nyawa mahambusakan napas kacawali rahatan muhib, rahatan cinta lawan Tuhan. Rahatan kecintaannya, di situlah matinya. Maka nang dicintai ini urangnya idza ahabballahu abdan ibtalah. Nah, sasar gondol cintanya, sasar gondol apanya? Balanya. Inya itu tadi pang. Nah, itu tak. Disuruh rahatan cinta. Lamunnya paham jua, bala ini tanda napa? Tanda cinta. Kalu rahatan kada pahamnya ini, rahatan kada paham, beimbau misalnya umur, nah, nauzubillah min dzalik. Itu nang ngaran su'ul khatimah. Iya, ada di antara guru tu jua lah, rahatan dudukan tu nah, lawan kakawanan sidin, lalu ada takajut sikung, Allah jua takajut. Bah, ya sakali mati lah surang jar. Allah sakali mati, ya kah? Ya sakali surang mati tadi lah jar. Rahatan Allah itu artinya. Hah? Meninggal jua sudah. Fa inna man ahabba liqa Allah liyakuna muhibban li liqa Allah Ta'ala. Kalau kita rahatan cinta lawan Allah mati, maka Allah Ta'ala pun ahabballahu liqa'ahu. Allah Ta'ala cinta jua menerima kita. Ya, nang lalu sesuai doa urang, mudah-mudahan diberikan tempat nang sesuai di ada kalau dia. Nah, itu. Apa nama? Warraja'u tuqarinuhul mahabbah. Apabila urang nang raja, mesti di situ ada mahabbah. Nah, di situlah jangan sampai mati kecuali rahatan raja atau rahatan mahabbah itu. Faman irtaja karamahu fahuwa mahbubun. Wal maqsud minal ulum wal amal kulliha ma'rifatullah ta'ala hatta tusmul ma'rifat al mahabbah. Tujuan makrifat adalah cinta. Tujuan makrifat, artinya makrifat itu dikaji supaya cinta. Nah, cinta itu waktu matinya itu nah pas cinta. Nah, itu. Fa innal masir ilaihi wal quduma bil maut alaihi. Karena bahwasanya masir kepada Allah, wal qudum pang bil maut ala Allah jua. Wa man qadima ala mahbubih azima surur. Apabila urang telah cinta lawan kakasihnya, lalu tadapat azima sururuhu. Gambiranya itu luar biasa, tapi bakadar jua. Nah, biqadri mahabbatihi, sakadar cintanya. Lamun cintanya pol, waktu tadapat Tuhan itu pol jua gambiranya. Wa man faraqa mahbubahu, ya kan? Jalannya mahabbah nih, yaitu tafakur nikmat sahaja. Artinya utak kita itu ingga memikirakan nikmat saja. Ya, kalau musim panas kan, nah, orang dipikirakan musim panas, nyaman minum banyu. Ya kah? Lamun musim dingin, nyaman guring. Jadi nang nyaman ni apa? Hah? Di Makkah misalnya musim panas, nyaman apa? Minum banyu. Amun musim dingin, nyaman makan. Jadi nyaman kah? Nah, itu pikiran urang nang handak cinta lawan Tuhan, kada di luar daripada nikmat. Kada bisa limpat pada nikmat pikirannya. Nikmat aja. Cuma, anehnya, cumanya ini ada kena ngaran hati tadi, nah, babalik-balik, ada kena nang kada ingat di nikmat. Barang aja samanat, pas samanat itu, Pak. Lamun mati rahatan nang mamikirakan nikmat, mati cinta lawan Tuhan. Lamun nang sabutingnya, rahatan nang sabutingnya mati. Nauzubillah min dzalik. Wa man taraka, napa jar, mahbubahu ishtaddat mihnatuhu wa adzabuhu. Famahma kana al-qalbu al-ghalib alaihi minal hubbil ahli wal walad wal mali wal maskan wal aqari wal rufaqa wal ashab, hadza rajulun mahabbatuhu kulluha fid dunya. Adapun orang-orang nang kada tapi cinta lawan Allah, tetapi kepada nang lain dari Allah, maka waktu handak mati itu, tapisah lawan kekasihnya itu, di situlah sakit hatinya. Maka di waktu sakit hati itu matinya, maka Allah Ta'ala pun kada katuju lawan inya. Na'udzubillah min dzalik. Karena urangnya ka dunia karena khuruj jannah, ibarat urang bid'ah, al-jannah, al-jannah, famautuhu khurujun minal jannah wa hilatun bainahu wa baina ma yasytahi wa la yakhfa halun yuhalu bainahu wa baina ma yasytahi, fa idza lam yakun lahu mahbubun siwa Allah Ta'ala wa siwa dzikrihi, ma'rifatihi wa fikrihi, wad dunya wa alatuha syaghilatun anhu, lari'a anil mahbub fad dunya idzan sijnuhu, li'anna sijna ibaratun anil buqa al-mani'il mahbus anil istirja ila mahabbi, famautuhu qudumun ala mahbubihi, wa khalasun minas sijni. Wa la yakhfa halu man uflita minas sijni, uflita dilepas. Minas sijni wa khulliya, artinya dibiarakan dan ada menurut. Qala bila mana ini dalam kajian hadza awwalu ma yalqal kullu man faraqad dunya aqiba mautih minas thawab wal iqab. Nah, jadi sini ada doa kalau orang saleh, ada kajian doa lah. Napa jar lah? Waj'al akhira wa khaira ayyamina yauma nalqa fihi. Ulun minta lawan pian hari nang paling bersejarah bergembira waktu ulun keluar ruh. Situ artinya minta supaya gembira lawan pian, cinta lawan pian itu ada kalo. Wa khaira ayyamina yauma nalqa, ya kah? Ya, ada nang nalqa fi, ada kalo lah. Ada jua orang saleh itu minta hanya hari nang paling hebat itu hari nang pas ruh mati, ruh keluar itu. Nah, apalagi di sini boleh. Fadlan anna adzal waliyya bi salihin mimma lam tarahu ainun wa lam tasma'hu udhunun wa la khatara ala qalbi bashar. Wa fadlan anna adahu Allah Ta'ala. Ini waktu pendapat Tuhan mau tadi. Hah? Iya, nang bahasa sojin di sini nah. Banyak meninggal tuh bahasa sojin sini nah. Orang ketawa tuh apa? Bisa ada nang bahasa sojin, ada nang kada lah. Ya, ada nang keluar sesojinnya. Nah. Sebab waktu nang ruhnya keluar tadi, wallahu khairun, ini memilih nang khairun. Nang khairun wa abqa dipilihnya. Pas tadapatnya itu napa lah, ya, mesem inya. Itu hanya tambahannya pulang nah. Nang ma lam tarahu ainun, wa lam tasma'hu udhunun, wa la khatara ala qalbi bashar, tambahannya aja nih. Wa fadlan anna Allah Ta'ala minha istahabbul hayatad dunya ala akhirah wa radu biha wa itma'annu biha ila ankali wa sarir wal aghlal bil khizyi wan nakal. Ada. Fa nas'alullah Ta'ala. Artinya putihnya orang pada doa jua. Fa nas'alullah Ta'ala an yatawaffana muslimin. Kita meminta lawan Allah supaya Islam matinya. Wa yulhiqna bis salihin, dan mudahan kita dapat berkatnya, syafaatnya orang-orang saleh. Wala matma'a fi ijabati hadzal du'a illa bi iktisabi hubbillahi ta'ala, wala sabila ilaihi bi khairin bi ghairi minal qalbi, wa qat'il alaihi an kulli ma siwa Allah ta'ala min jahin wa malin wa watanin. Dan setiap orang yang mengirim berdoa itu tadi, sugih dicucukakan pulang gawian, yaitu hendaklah kita itu tadi napa? Maamalakan nang wallahu khairun. Wallahu khairun. Nah, itu tadi, jangan sampai jahin, malin, watanin itu. Itu fal aula an nad'uwa bima da'a bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idh qala, Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuni ila hubbika. Waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Wal gharadu anna ghalabatar raja indal maut aslahu li'annahu ajlabu lil mahabbah. Wa ghalabatal khawf qablal maut aslah li'annahu ahraqu li naris syahawat wa aqma'u li mahabbatid dunya 'anil qalbi. Qala sallallahu alaihi wasallam, la yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. Jangan matilah seorang kamu seikung-ikung dan ada yang mati kecuali rahatan husnudzan. Nah, ya kalo, lamun urang tabaik sangka lawan Tuhan, napa nang didatangkan Tuhan tu ridha kadanya. Tiap urang nang baik sangkanya didatangakan Tuhan ini, inya menyangka napa nang datang tu baik, inya sangkanya baik, artinya lah mesti ridha. Iya nang kan, lamun ridhanya tu bahadangan aja, apalagi saharinya baluas, baluas. Datang mati, mati datang apa? Nang sampai di lubangnya diucap ujar sidin rukun iman itu anam. Pertama percaya lawan Allah, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Enam kalo. Nah, lima nang tatambaian nih, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Lima kalo. Panantuan ada kadadanya nang keenam ini nah penentuannya. Wa bil qadari khairihi, nah, itu penentuannya. Artinya ridha kalo itu. Artinya lamun kada ridha, adalah nang lima di atas ini. Hah? Di dalam hadis Nabi pulang, nang pahabisan diserahakan Tuhan lawan urang nang dalam surga tah, ridhoi ankum. Kan urang nang sudah dalam surga tu banyak, dalam surga sudah ada. Ayo pintang apalagi, bahkan ada nang apa-apa lagi, komplit, ada aja Tuhan sebutin lagi. Ridhoi ankum, ya aulia. Kalau sudah ridho ini ada, habis sudah tu, paling puncak sudah. Mati rahatan ridho, lamun lalawanan ridho napa tah? Marah kalo telah. Mati rahatan ridho. Maka ridho ini nang dihadapinya adalah manis. Lamun nang manis itu syukur. Nang ridho ini itu kan tadi bilang dah. Nang takalang di mata, takalang di talinga, apa nitu. Nah, ini nang mahadapinya ridho. Ridho ini mahadapinya. Kada tahu jua mau kita kenapa. Kalau kehabisannya rasanya tulisan urang sudah ada nah, qad jaffal qalam. Qala ana, qala ta'ala, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sya'a. Hah? Walamma hadarat Sulaiman at-Taimi al-wafat, qala libnihi ya bunayya hadditsni birrukhasi. Nak, kesahakan nak ai, kesah nang nyaman-nyaman aja, nang enteng-enteng aja. Ujar nang abah, nang abah sudah garing, kesah nang nyaman-nyaman aja. Mun urang sudah garing ini kesah nang sakit ya bang. Wadzkur li ar-raja'a hatta alqallah, dan kesah roja aja tah supaya abah ini matinya rahatan roja. Wa kadzalika lamma hadarat as-Sauriyya al-wafatu washtadda jaza'uhu jama'a ulama haulahu yurajjunahu. Qala Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu libnihi indal maut, "Udzkur li al-akhbar allati fiha ar-raja wa husnul dhann." Wal maqsud min dzalika an yuhabbiballaha ta'ala ila nafsih. Tujuannya itu tadi supaya cinta kepada Allah itu aja. Jadi mati rahatan cinta. Bah, lamunnya garing lah. Kan kisahnya nintu kalo jar, urang nang parak mati disuruh husnudzan. Lamun kita ni kada nang tahunya parak mati pang. Kan kisahnya garing, kawa ai bacakan ayat nang raja aja. Lamun nang kada bagagaringan ni pang, nang model lampu sorot dipindah aja kena. Tajalli muhyi, banyak mumit. Nah, dimapa, dimapa kada sampat baraja. Kecuali rajanya itu sudah baandakan sudah. Munnya baandakan aja ini kada bagaga. Amun nang ada ciri-ciri mati jua ai sampat. Ya kah? An habbibni ila ibadi, faqala bimadza, qala bi an tudzakirahum ala'i wa na'ma'i. Ikam aku tugasakan Daud supaya hamba-hambaku lawan aku tacinta. Jalannya supaya hambaku cinta lawan diaku, nikmat-nikmatku aja pang nang dikisah-kisahakan. Jadi hambaku itu lawan diaku cinta inya. Fa idzan ghayatus sa'adah an yamuta muhibban lillahi ta'ala. Pokoknya puncak daripada keuntungan, ghayah, kadada lagi untung nang paling tinggi daripada mati rahatan cinta. Ya kan? Urang cinta tadi utaknya, pikirannya nikmat sahaja. Artinya kadada bacampur nang lain. Wa innama tahsulul mahabbah bil ma'rifah bi ikhraji hubbid dunya minal qalbi hatta tasirat dunya kullu kasijnil mani'i minal mahbub. Wa lidzalika ra'a ba'du salihin Aba Sulaiman ad-Darani fil manam wa huwa yatiru fasa'alahu faqala al-an atlitu. Aflitu. Artinya aflitu, aku lapas. Aku lapas. Jaka burung pas keluar, kenapa? Kurungannya aflitu. Aflitu fi'il mudhari. Ha? Falata yaflitu. Ha? Daraba yadribu. Lamun apa tu gaib apa. Ya kan? Falamma afalat, gobat maknanya. Falamma asbaha sa'ala an harifati law innahu mata al-barihata. Bayanid dawa alladhi bihi yustajab halu khalqullah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah.